Wo, hello, welcome back to my channel. Tunin I Saw the Devil kiti hi ana sei u hite. A film hung kipat pat hin mi khat hin janin school van hi ahin tolin lampi a chun ahungin ahile, lampi panga chun gari khat ase chu ahin mu e. Chuin ama jong amasang langa chun akikhamin akumin gari koma chun agache. Hiche gari sunga chun nungah hoitah khat aumin ama chu adongmapa toh chun phone a chun akihou lhon e. Chuin van tolpa chun nungah nu koma chun na gari ipi ti tam tin agadong e. Nungah nun jong ka gari kang akeh in chule eikithopi ding gari khat hung ding ahin hichu kanga ahi tin asei. Van tolpa chun ipi hile kin navetpi nge tin anung langa chun agache e. Hiche chu nungah nu chun adongmapa koma chun asei soh kei in ahi. Hitichun chomkhat akihou jou lhon chun amani jong phone chu akoi lhon tan ahi. Chuin van tolpa chu ahung kit in na gari kang hi athep deh jenge, hungin kin napongin nahung tha nge atin ahi. Ahinla nungah nu chun akhoh poi, kipah me, neikithopi jal in ahinla gari khat hung ding ahin hichu kanga ahi tin asei. Chuin van tolpa jong chu ache in agari sunga chun alut in ahinla start bol louvin hitichun chomkhat jen aume. Nungah nu jong alung adong lheh jengin akicha lheh jenge. Chuin van tolpa chu ahung lhaidoh in thi tum khat ahin kichoi in gari aina chu ajep keh in gari kot chu ahongin nungah nu chu aluchang tah chu thum vei ham chu ajep peh tan ahile khat nu jong khohe louvin aum den tai. Hitichun thisan kai hen hun in ahin kikaidoh in avan a chun akipoh tan ahi. Chomkhat jouvin chunu chu ahung khahdoh le akiu changin plastic a chun ana kitom tan ahi. Chuin gari tolpa chun hichenu chu akhut ho chu ahen in ahile hichenu chun lungset in neithat hih in, nao jong kavop e tin asei in ahi. Ahinla athusei chu ngaipeh in jong aneipon, chem chu agakilah in hichenu chu vohcha semin asem tan ahi. Hitichun ajing athan athu chu ahin hetauvin, police hon jong leinoi lah chun along chu ahol tauvin ahile alu seh seh bou chu amu uve. Hichea chun numeinu pa jong chu ahungin alung akham lheh jenge. Ama jong hi detective khat chu ahi. Chule numeinu dongmapa Kim Soo kitipa jong chu ahungin ahinla asei ding ahetapon hitichun thipchan ana um jeng tai. Kim Soo kitipa jong hi National Intelligence Service agent khat ahi. Ajing athan aman jong asappa koma chun chuti akithumin ahile asappa chun ahethem ngalin hitichun hapta khat chuti chu ahin pe tan ahi. Ahinla ama hi adongmanu phula dinga kigonga koima jong ahetsah lou ahi. A next scene a hin aloi ho khat hin louchang tobang bang khat ahinla hiche chu tracking device ahi. Hiche chu avetsah in ahile aman jong adeicha in hiche chu ahin kilai. Chuin adongmanu pa koma chun agachen ahile adongmanu pa jong chu detective khat ahi jeh chun achanu that dinga aginmo mi ni le thum aumin hiche ho chu ahin seipeh in ahi. Aman jong hiche mi thum ho chu alim le a details ho chu ahin kilah in, a in ahung kile in plan ahin gong pan tai. Amasapen in aginmo mi ni chu agaholdoh in, vo tin avo in ahinla amani chu ahipon ahi. Chuin aman jong athumna pa chu ahin hol pan tai. Athumna pa chu koima dang ahipon, van tolpa Yung Chul kitipa chu ahitan ahi. Hitichun aumna chun agache tan ahile, drawer sunga adongmanu bag ho, ajakai thil ho chu ahin mu tan ahi. Chule amithana lang room a chun agachen ahile, adongmanu khutjem jong chu ahin kimudoh in, ama jong apuna lheh jenge. Alangkhat a Yung Chul chun numei chapang, school kai chapang phep khat chu ahin kipoh kit in van a chun ahung lhai tauve. Hitichun mi jouse athah chai nung hin achaina pen a numei khat akivat in aman hichenu chu gamchom beh khat a akipui tan ahi. Janin hiche nungah chapang nu chu ahenchah khe in kichepna ding ati laitah chun anung langa konin mi khat in ahin kouve. Aman jong koi hitantem tin chem chu akichoi in agapotdoh in ahile pasalpa Kim kitipa chu ahitan ahi. Hitichun aman jong pasalpa chu thahdoh ding tin chem chu akichoi in adel tan ahi. Alhun lhun chun ama joh chu thoh kit in athoh in pasalpa chun lungkhet vaikhet atho jenge. Pasalpa chu kung fu jong athem lheh jenge. Hiche jeh chun Yung Chul kitipa chu anopcha bep in atham in, vo tin avo in, chule plastic a chun alu atom peh in, song a chun dungta vaita atho in, athimil phat chun aman jong a tracking device aloipa koma ahin lah a chu aladoh in, akam a chun adadan ahetlut peh tan ahi. Pasalpa Kim hin ipi dinga adongmanu thatpa Yung Chul kitipa chu atha pai lou ham iti ahile, ama hin tun kithat pai le nom asah val ding ahi, hijeh chun kisugenthei deh in tin kithat nante ati ahi. Chomkhat jouvin Yung Chul jong chu ahung khahdoh le, op pheng a chun envelope khat aumin, aman jong aven ahile sum tamtah aumin ahi. Ama jong alung adong thouvin, eivopa hi angol thim ham, kijenna dingin sum tamtah eidalhah peh kit in atin, sum chu ahin kilahdoh kit in ama jong chu lamlen lang chun ahung tan ahi. Lamlen a chun car khat akikhamin ahile, car chunga chun driver pa toh anung langa mi khat atouvin ahi. Amani jong chu mi that ho mama ahi. Aman jong ahet phat chun achemcha neo ahin kilahdoh in chuteni chu aban tha kit in ahi. Chuin amitha ho chu mun khat a agakoi in gari a chun ama ahung lhai paipai tai. Pasalpan jong hichepa umna ho chu ahesoh kei jin, athusei ho chu aban jah soh kei ji. Ajeh chu tracking device adacham louva avalutsah jeh chun, aumna ho jouse chu ahesoh kei ji. Ajingin mi thatpa Yung Chul kitipa jong chu clinic khat a agalut in doctor khat agakijensah e. Hiche clinic a nurse nu natong nu chu adei cheh kit in aman jong chance ahin hol kit in room sunga chun kot akikam khumpi in ahi. Hiche nurse nu jong chu anop nop a kichepna ding ati laitah chun pasalpa chu ahung lhailut kit in vot in avo kit in ahi. Hiche pettah chun nurse nu jong chu ajamdoh a kigon ahile pasalpa chun akhongaisah in, khongai tadin, hichepa hi dressing nabol nalai ding ahi atin ahi. Pasalpa chun Yung Chul koma chun, thoh hahsa nathoh ho hi kipan bep nalai hi, tamtah nathoh ding kivah nalai atin, chemhem tah khat ala in, ajet lang keng, anung lang thajung chu a-attan peh in ahi. Khatpan jong nasa behseh in anu le apa kouvin ajun e ache inge. Chuin asin hung kikhel in Yung Chul kitipa chu mun chom beh khat a car a konin ahung toilhah thon ahi. Aman jong Kim kitipa hi kami tha ho a inko asopi khat toh hitante, hiche jeh a hi hiti suh genthei ati chu ahin kihetdoh e. Chuin aman jong i atile kaumna ho hi ahet jing thei ham atin, akimai lele in tracking device ho chu gari sung pouva chun ahol lele in ahi. Amu lou phat chun aman jong gari chu ahin kitol kit in, mun khat a hin gari chu akham in, gari chu akhel kit in ahi. Alangkhat a Kim So adongmanu pa chun ahin call in, mi that ho hi nangin boipi tahin, police hon boipi nante tin ahin sei. Pasalpa Kim hin Yung Chul chu tracking device a pat chun aumna ho chu ajui in ahile, in khat a chun agajui lut in ahi. Hiche in a chun Yung Chul aloi ni numei khat toh pasal khat aum in, amani chun mihem sa ane lhon in ahi. Yung Chul kitipa chun athilto ho chu abonchan khat teni koma chun aseipeh in ahi. Khat tenin jong nasugenthei a chu koima dang hiponte, nami tha ho a inko asopi khat ho vang hitete ding ati lhon in ahi. Hitichun ana neh chai chai u chun Yung Chul jong chu room khat a chun agakijam in, pasalpa thusei ho chu agelgel jengin ahi. Alangkhat a khatpa jong chu numei kihen hol a chun agache in, numei khat chu tha dingin ahin kaidoh e. Hitia tha ding agot laitah chun pasalpa chu ahung lhailut in, hichepa chun ahung kidel kit tan ahi. Khatpa chu alet lheh vang chun pasalpa chu atham thei mongmong pon, pasalpa chun hichepa chu kichepnan anei jeng e. Pasalpa chun hichepa chu atha got pettah chun, Yung Chul kitipa chun meipum ahin kichoi in pasalpa chu ahin kap in ahile akap khel e. Hitichun ahung kigem to lele uvin, ahung kidel to lele uvin, pasalpa chun abonchauva chun vot in avovin athimil gam tauve. Ajing jingkah in police ho ahung uvin, khat ho thum chu abonchan aman uvin, hospital a chun apolut paipai uve. Hospital a chun Kim So loipa chun Kim So chu adongin, ipi dinga that pai louva nahing hoihoi ji ham tin adong e. Pasalpan jong tua hi chomkhat lesson kapeh hin, chomkhat kasugenthei be nalai ding ahi tin asei. Hitia amani kikah a kihouna hun chule GPS tracking akoipeh ho akihouna hun ho chu Yung Chul kitipa chun ana kijahdoh in ahi. Pasalpa jong alhai jel in Yung Chul chu agaven ahile akithimil sah kit in. Pasalpa chun abol ngaingai bang chun Yung Chul chu mun khat a achangsen agadalha kit tan ahi. Yung Chul chun asunga GPS tracking aum chu ahen, chule athusei ho chu khatpan jong aja ahi chu ahetan ahi. Chuin pasalpa chu ahoupi in, kahinkhoa game tobang kakichep kha nailou hi, tua hi akichep ji kahetai, nomtah a game kichep ding ahi tin, chule koiphu pen nalah got hi jong kahetai, nadongmanu chun katha konin, nao jong kavop tai, lungset in neithat hih in ati ti jenge, nahet nam tin asei e. Pasalpan jong hitia ahin houpi chu alung adong lheh jengin, tracking device hi ahin kilahdoh ding, hoilanga che tadem ti chu alung adong tai. Alangkhat a Yung Chul jong chu pharmacy khat a agalut in, lou tamtah ahin kilah in, aman jong hiche lou chu anen ahile, ahin thadoh in, hichea chun tracking device jong chu ajao tha tan ahi. Chuin pharmacy bolpa jong chu athat in, hilai kon chun gari khat ahin kiman in ahung lhaidoh tan ahi. Pasalpan jong adelna jeh hetlou phat chun hospital langa chun alhai jel in, aloipa chu abeng khang tho in, aloipa hi hoilanga che tadem tin adong e. Khatpan jong aseipeh in, nadongmanu atha ahin, ahinla nabolkhel phat in tua hi a inkote chunga chu ding ahitai tin anui jahjah jengin ahi. Pasalpa jong alunghang behseh in, chubanga nuinom nahile nahinkho in nui tang atin akam chu abohkeh peh in ahi. Chuin pasalpan jong police ho chu acall in adongmanu te in chu dellut dingin asei in ahi. Pasalpa chun adongmanu pa chu acall in ahile khatpa chun apick mongmong pon ahi. Aman jong eojel in adongmanu te in lang chu ahin del tan ahi. Police ho lhun kah chun Yung Chul chun pasalpa dongmanu apa chu agathat in anaonu jong chu athat in apotdoh paipai tan ahi. Pasalpa jong agalhun le pam langa chun police ho adimset in insung chu agalut le adongmanu apa toh achanu neonu jong chu athilong agamu tan ahi. Adongmanu naonu jong chu atha a, akiu changa pona hita chu ana jil ahi. Pasalpa jong akigel le bolkhel jong akisa in athang jong atom cheh cheh jeng tan, hichepa vang kamu muna kahing hoilou ding tai tin akigel tai. Yung Chul jong chun, pasalpa hin eitham khah teng le vang noma eilha lou ding ahitai ti chu akihet phat in, police ho chu aphone in surrender kibol got tan, amun amol ho chu asei tan ahi. Hitichun aseina mun a chun aga che in police ho anga chun aga kipedoh tan ahile pasalpa chun achang lhi kei kit in ahung doh doh chun gari a eojel in alhai jin Yong Chul chu aman in ajampi tan ahi. Chuin a inmun mama adongmanu kithana mun a chun apui paipai in ahencha khen in asugenthei tan ahi. Thihem ho chu ala in akam ho abeng ho chu asut vang peh in hitichun genthei tah in peng chui chui in alha jeng e. Yong Chul jong kap pumpum in ngaidam akithum in lungset in neithat hih o tin atao e. Pasalpa chu alunghang behseh in mi nana thasa ho chu natha masanga chu hitia hi tao tao jeng diu ahi. Ahinla khatcha nangaipi kha am, tua chu nom am tin avoh tin avon ahi. Chujouvin achung langa thihpheng lentah ahemset loltanna chu khao tah chun akhitha in hiche khao chu akaipeh in kot tah chun akhitha kit in chule ahin kaipeh kit in akam in apehseh in adalha tai. Iham tia khao chu apeh jou louva ahin lhaso tengle achung langa thihpheng chung kitang lha ding alol chu atan paipai ding. Chule iham tia mi khat touvin kot hung hon khah tengle hiche khao chu ahin kilhaso ding, achung langa thihpheng lentah chung kitang lha ding, alol chu atan paipai ding ahi. Hitichun pasalpa chun abol in genthei tah in adalha tan ahi. Pasalpa jong pam langa ahung potdoh le Yong Chul inkote chu ahung lhung chet uvin Yong Chul kot chu asusui jeng uve. Yong Chul chun khao apeh jeh chun athusei jong chu akicheh thei pon akisen sen jeng in a inkote chu alung adong behseh in kot chu aga hon leu, achung langa thihpheng lentah chu ahung kitang lha in alol chu atan chet in alu chu ahung kilih lha paipai. Pasalpan jong Yong Chul athi het het chun a earpiece ho chu ahin kiladoh in hitichun thipchet in adongmanu chu ahin geldoh in lainat in akap in hitichun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin, ana damsel cheh tauvin.